Agogo la. Ya agogo la. Agogo maa n kpuɣi ŋɔ na n ga ka di yɛma yaa di kuli yaari la yaa ni n ni kuli kpuɣili shɛli ni n labisi li ni. To yɛlimaŋli kpɛbu ka yɛli to binshɛɣu din chɛ ka n labisi li na bala. Dagbaŋ kpamba ni daa je ni nyeeri n-yeegi a bi kpɛri mɔri ni dama nyeeri yiŋ bala. Di zuɣu n-nyɛ a daa gogo. N-ta. Ka m lahi na. Ka bani zuɣu ka bɛ chɛri na yuŋ ka bani puhiri a na. A pa yi kpiri kɔri binshɛɣu kam amaa o chihiri ŋɔ kpiŋ ŋɔ bɔ. Dema la gogo. Ooi dɔndira dɔndira a ni tima yɛlli. Bɔ ka n niŋ a? A ni tima yɛlli. M ya yɔli ka na yɔli niŋ ka yiŋ ŋɔ. Nyam o ni yɛli shɛm. Ka wuhi hal gba kana ti kpandi doli hal ti kpɛri na. O ni kpari n-doli maa, a bi nya m ma mi a be duu maa, a wum ni ni mali tab maa. Wula ka yi mali tab ka o ti kpɛri na? Hii? A yiŋ a ka barika a lara chama. A barika ka N yi kpi, n yi kpi nyini n-kuma bi shiri pun yɛli ni paɣa yira yi kpi o mi din ku o. A lara. N yi kpi binshɛɣu maa bia zuɣu. Yɛla ŋɔ n yɛra yɛra a lahi nyɛla niŋ ma shɛm. N ŋɔya nyɛma di chɛ ka ŋɔya ŋɔ maa ka di tuɣili m mina. Ti zaa bi mi di ni yi shɛli polo na. Gbubi li, bindan yi kana ka a zaŋ o bini ti o, ka o zaŋ labisi o ni kpuɣi li shɛli polo na, ka o zaŋ o yila chaŋ ti sɔɣi nimaani. Dama ban bi nya bini ŋɔ maa, di ni ti ʒiri ti kuni luɣ shɛli polo ŋɔ maa. Ai! Ee, kpaŋ nya fili yi kuna. Ee, ka a zaŋ ti o ka o zaŋ o bini chaŋ, ka ŋun chaŋ pihina. Wa, Naawuni niŋ a barika maa. Wai, ka chɛ. Wai, bɔ sama n-yɛn ti bo? Ni ka zaŋ yi varanda ŋɔ. Ehe, nyin gba diɛm ma dala ka n vo ni. Wai, wai, m ma ŋɔ kuli zaŋ nuu n-shihi bini ŋɔ ka yiɣimi bee ka firimi. Ah, doli la, kaman gba ka n zaŋ bini maa. A ni zaŋ o ʒe varanda ŋɔ ni maa, yɛlimaŋli n ka suhudoo. A ni zaŋ o yi polo ni, n naan nya suhudoo gari a ni zaŋ o ʒe varanda ŋɔ ni ŋɔ. Ah. Kaman zaŋ yi dee polo ni nti ti Eh, a ni ŋuni. zaŋ o kpa ŋɔ ha maa, wai ka daa di ku zaŋ o bini ti o. Ehe, zaŋ o yina A ka. gba diɛri maa bi gbubi ya, di pa shɛli wai ka lan nyɛ ni di ŋɔ nya gba kaman ni na ka yi ŋɔ diɛm maa ŋɔ ka n chaŋ kpe ha ka kana. N ni kul yɛl a saha shɛlikam, yɛm bi di gba ti n ku nya yilo maa, a bi wum. Ai, Naawuni zuɣu n je yɛtɔɣa, zaŋ a bini chaŋ ka chɛ ma. Ai. Ti zaŋ chaŋ ŋun sani, wuhi ma ni yɛn zaŋ li chaŋ so sani. Man man de taa, man de taa. What? Eh, kununa ni saba piɛm bi chani moliga eh, ka n kɔɣi di. Eh, di chaŋla piɛ n chaŋla. Di yɛn nyɔɣimi na ka ni ka moli saya. Oi. Agogo ŋɔ di ku lahi doli a kpɛ duu ŋɔ kum gba ʒiya. Di pambu shee ŋɔ wei paana. To chama chama. Afa, ah, n yaɣa chi labina yaa chin lala. N boli yom yom pam. Ka ba ka ku kara ti ku tuma soli ka ka puhi lan kani. Yaɣa bi baŋ ni nyɛ bina. Na, ti gbihiya bo. Gombiya. Ka yaa chan la? Chana da. Alaafee. Eh, nyama. Ni agogo. Ni bari yɛn kpi ka yɛli pa baɣa lan buɣi. N bia zaŋ ti ma na silimiin tiŋa. Oi, ka di ŋɔ ti puhirila tab ni ti yuun palli. To. Ka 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 a niŋ wula? Ka n de ti ni niŋ ninkura amaa mi ni ya. Wai di bi lan paai ʒim. To. Di bi lan pari a ʒim. Ka yɛn ni zaŋ zo paɣa la ʒini mi daari. Ban ni deeli. Salima n bɛ di ni maa pa pa go. A yuli ŋɔ maa gba di ŋmanila Malaysia Malaysia nim Malaysia nim gari. Yaw. Di yini ŋuna yi ku tooi gali ka zaŋdi chani daani a kaman yɛla mini n kɔŋ la dabu. A bayani. Ah di na. Bɛ a di ku yɛlimi a mi ni n chani mi ni n ti kɔhili. Ka di na di na naan ʒi nyubira yaɣa puu zuɣu. Ka a la ka a bɔrili. Ayi di nyɛ nyini ŋɔ. N ku lahi niŋ tɔ wɔɣila a ku nyɛli kpalaŋ kɔbisi ni tim. Din ŋɔ Naawuni sabila Naawuni chɛli mi Naawuni chɛ a kaɣi. Papa man gba ni ku ga Malaysia agogo ma ka so yɛn yɛli la. Tuma dama mi din yi shɛli la yi ya. Yi bɛla sɔrɔ ala ʒi ŋɔ maa na ti tooi o ba de tiŋ maa ka o daa ni lee Malaysia bee Malaysia din din ku bala din noo. Wai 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 wai. Kɔbisi ni o ŋmani di chɛnila tuma ni to amaa din niŋ ka a ku yɛli ŋɔ maa n mina zuɣu to Naawuni chɛli ti ni taba. Ami ami ami. Wai. Naawuni sɔŋ. Naawuni chɛli n mina. Amina ya Rabbi. N yi kpɛla so dapali daa kula n-tuuli na Malaysia daa gogo maa ŋɔ maa. Wa amina ayi. Ne yi ni ni ku ni ma. To ti ma man ko nyɛla. Naawuni chɛ ka o ti yɛn taai binshɛɣu ka di nyɛla ka di nyɛla bimbo loori. Wa. Dama a ku biɛŋ kɔhiri gba pahi ma. A chi dama kuŋ. A ga ti ma lo ni kɔhiri ta. An kɔhiri o. Ni ʒe ŋɔ bɔɣili. Naawuni sɔŋ. Naawuni chɛ ti ni taba. Naawuni chɛ ti ni taba. Nya. To a gba zaŋ sama nya maa chaŋ ti nya. Yɔri ŋɔ nyin tooi lɔri di mali shia daagogo. Din mali shia ka a nya. Alaafee ka n deei ka n boli ya maa. Zuŋɔ ti ʒinila daŋ ʒiya. Silimiinsi booni li ni ni faamili ʒiya. Zuŋɔ suhupiɛlli, suhupiɛlli kamani ti ni yiɣisina na ʒi n-nya binshɛɣu. Yi ma n-ʒi ŋɔ maa, bɛ na ʒi, o na ʒi n-nyɛ lala bini, n gba na ʒi n-nyɛ li, ka ti nyɛ li, di zuɣu di tooi ka n zaŋ li wuhi ya. Ai kai! M mali noli pam, n niŋla saha, ka saha maa ka di ka ŋmali ti ya ŋɔ a chɛ dama n kum. Ku kanna ti nya o pili ti bo ka ti garim o ka bo yaa chɛ ni a chɛ dama n kum. Ka o yɛli ma ni o yɛn what? O yɛn da pali n tima dee bini ka mali li chani ni n ti kɔhi ti alahichi nima maya lala ni ho maya din nyɛ dini o yaa gogo yi bi nya li. Woi! Ka o kɔhiri ti ma maya a la ŋun yɛn ni ku nyaŋ shɛm maya ai ŋun yɛn ni tooi m-bom kpalaŋ kɔbisi nuna ka n daŋ kpali zuɣu. A ni man gba yi gaŋ ŋɔ yɛm mina yi gali ka ti kpɛri kuyili bee amiliya yili. A ni o bi tuhi ti soli bɛ ku baŋ ni afa ka afa nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ariziki lan ya o. Eh? Yɛn nyɛli yɛn a nyɛli n tɛha ni kuli nyɛ kpalaŋ kɔbisi nu ŋɔ maa man gba ni wum li. Domi wɔchi ŋɔ maa mali shee ka bɛ ʒili na. A bi ka miliyɔŋ dibaayi bee miliyɔŋ dibaata a ku nya a ku a ku a ku nya agogo ŋɔ. A ku nya agogo ŋɔ. To di zuɣu ka o zaŋ li ti ma laa, ma yɛn ti ni kura ka n lee zaŋ li to amaa n lee yɛn yɛli ya mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ka agogo ŋɔ ti ka ka n ti bo n kɔŋ li duu ŋɔ ni. Oi! Hmm. Nya nya! Mama, n be Di zuɣu la fɔŋ ka wum. Ka n ti bo n kɔŋ agogo ŋɔ duu ŋɔ ni ni wuhi zaɣ yino kam doo n pumpɔŋɔ yuhi ŋɔ maa yi kpalim garila agogo shɛŋa ti ni Agogo ŋɔ huna tiri n di simsi nyin di tibi na kpe puɣi naba ni nti nyɛ kaman yɛli ninkura wɔchinima maa. Nangban chofu, nangban chofu, o ni na zaŋ li maa n yɛn yɛli yo o nyɛli na. N baa chiri maa yo o nyɛli na ka a ti zaŋ na ti kɔhi tira kom. Din mali shaara pam to din bipola ŋɔ maa n di tu ni ti zaŋ li niŋ ti. A ni ŋɔ maa a noli di ka alibarika. M bɔri ni a baŋ ni paɣa yɛltɔɣa di malila tarigi zaŋ kana o yidan sani. A chɛ dama kum maa yuli ŋɔ o teenga. O teengi paligi garim teenga. N ku tooi yɛli a ni ka a lee yɛli ni tayiɣi n-nyɛ o bee? A yɛli ni o suli mi bee? Man bi yɛli ni tayiɣi n-nyɛ o. Man yo ka o nyɛli na ka di nyɛlisiri ka sabigi n-kuli sabigi nyɛlisiri kpalaŋkpalaŋ ŋɔ ka o kɔhi li ti a Ni o bia n-tooi li silimiin tiŋ na ka ŋun gali ka di nyaŋ o ʒim ni o ku chani o ʒim tooi chirimi pipipipip. Di yɔhirila o ʒim ka di nyaŋ o ga ka o zaŋ la tutu maa so n-chani ni o. Nyini ma ka bɛ zaŋ nyaɣ ashibiti titali ŋmaari ʒim zaa kpɛhi o. Man nuhi ni n naba m-bɔŋɔ. Di zuɣu ka n daa kpahi yi zuɣu ni ŋɔ maa, m bi bɔri yi yɛtɔɣ shɛli. Man ni yɛli shɛm baa. Di zuɣu a gogo maa di neei ti kani. Ti ti yɛn niŋ amiliya ŋɔ a yɛn ku kɔhi pahi daliri shee. Kom kuli chaŋ nyɛla ka a kuli nyɛ nangban wawawawawa n kum na mali nyaaŋa mali nyaaŋa yɔɣɔ chaŋ ti nyɛli na. Ka o yɛli na Nyin daa zɔrila chaŋ silimiin tiŋ maa bini din nyɛ niriba dibaata ka bɛ ti zaŋ ti a kɔbisinu ka a dali kuna ka o chaŋ ʒi Naawuni zuɣu nuhi ni naba m-bɔŋɔ oo m bi wumdi yɛltɔɣa shɛli yili ŋɔ. Man yɛn tooi nyɛ nyɛ nyɛ. Din kuli nyɛ o bia n-tali ma o na silimiin tiŋ maa, a di yɛri m-pahi n zuɣu ka o di zaŋ ti ma ka n ga nyam ni ʒiya shɛm. Ti ni tini ka bipola maa bɔra. M ba ni gali pumpɔŋɔ o n-yɛn ti ka so ti kpa o ka chɛ a. Oi! Nyɛ bipolli nyɛ a dabaala. A dabaala. Ka bia ŋɔ ya be yoma kande. Ti bɔb ti shɛm ŋɔ agogo bo n bala ti gaani ti gom agogo bo n bala ti niŋdi ti shɛm ŋɔ agogo zali ti zaa jadada agogo ŋɔ agogo yɛligi n bala jadada agogo ŋɔ ganku yuli tam jadada agogo ŋɔ agogo yɛligi n bala jadada agogo ŋɔ ganku yuli tam jadada agogo ŋɔ agogo yɛligi n bala jadada agogo ŋɔ ganku yuli tam jadada agogo ŋɔ agogo yɛligi n bala jadada agogo ŋɔ agogo ŋɔ nyɛma an gali an gali abiola malimi shili nyɛma an gali n ba chiri ka di maŋ agogo n bɔŋɔ n ba kuriti ka di maŋ agogo n bɔŋɔ jɛnda agogo shɛli an da ŋɔ a da yɛli agogo yɛrigi n bala toba ko naba an gaaga agogo ŋɔ barima ŋɔ an labisi agogo ŋɔ na a bie yurimi agogo ŋɔ an labisili na agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ ganku yuli tam jɛndada agogo ŋɔ agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ ganku yuli tam jɛndada agogo ŋɔ agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ ganku yuli tam jɛndada agogo ŋɔ agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ ganku yuli tam jɛndada agogo ŋɔ agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ ganku yuli tam jɛndada agogo ŋɔ agogo yɛrigi n bala jɛndada agogo ŋɔ ganku yuli tam jɛndada agogo ŋɔ. God! Wai! Wai! Agogo bala bala! Wai! Ya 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 no wai! Agogo bon bala ya ya ya! Wai! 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 Fama! Wai! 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 Ye! Kula bala! Wai! Ni nyɛla agogo ŋɔ bala. Wabu, wani ma ma kai kana isa han, na tuzo ba isa kam yana ke. Kam yana juma, ni ye jonjo. Wai, nko kutonya. Yimi pa, yimi pa. Nko kutonya o. Eh, kam yana, kam yana. Na wuzu a ce kama sun wa. Asuru ngun Shirya, shirya. Wai. Wabu. Baba yɛltɔɣa bole bala. Wai. Ka ti kpɛha ni nimmohi la. Yaba, ma ku tooi yɛli ni yi shɛli maa na. Ti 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 n taɣi ma zali ni ku chɛli na sagbana to n gari sagbana dibaawopɔin. So chɛna n chɛna sagbana diba sagbana pihinii ni bala maa ka bi ŋmɛba bahi na ka n kana ti pali la tia zuɣu. Ee waabu n bi niŋ yi so yɛda yili ŋɔ yi so gama gochi maa na gahili na man bi niŋ yɛda ni yi so so ti lan ga woochi agogo ŋɔ n bi niŋ yɛda ni so ti lan ga agogo. Ee Baba bɛ yɛri ni agogo ŋɔ n zaŋ a kpe sagbana ŋɔ. Ka ayi waabu yɛma wai ti chɛ yɛma yɛm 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 yɛtɔɣa yɛm Yo, wala ka na yɛlɛ la. yisima ti chɛma Ʒɛman bo. Wala ka na yɛlɛ la. suɣulo ka yɛtɔɣa ti bɔri ma yɛtɔɣa Agogo shiri kuli dari niri yɔŋ daba ta. waabu yisima Ja ja ta ta ko sunu na. wai hey yimya N yɛma. Ah, ja la shi ma. ya chɛma chɛma yi amma ni waachi dama ko baŋ ni shɛ yɛ daa duuri wan sɔɣaro waabu waabu Naan baba. man shiri kan kana ya To, to, n ku ka chaŋ ti lɔri man deei ni baŋ ni ŋuni ta yiɣi n nyɛ o o nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ faali niri ŋɔ ni gooi ka o baŋ ka yi kurili n nyɛ o n kpe n kpe Ma man fa ko o le fo fa to ŋɔ. N ʒi kpe gula wa baba. Eh, Katale. Katale. Come here. Ma nyɛ bɔl ŋun ka ti bɔhim yɛla ni yiya maa wuya. Aba biɛni. Ŋuni m mali di moto ŋɔ yɛn yimi. Hey, a chiri zani maa nyin ka n bɔri maa. Hey, a chiri ye zani ye nyin ka n kana bɔri maa. Zani Ya agogo shɛli a ni kɔhi ti ma maa ka agogo deei maa bini a bɛ ka baa n dɔɣi nyini deei maa ni agogo deei maa deei maa bini ka chɛ ma. Maa ni ka Deei maa n ku maa ni ka ti tɔɣisi. a mi ŋuna n tɔɣisi deei maa bini. Piɛla n nya. A ŋmama ʒiri ni a ŋmama ʒiri ka yɛn yɛ mali siya daa agogo n bala ka a shiri sa o ka de ti mali liɣiri zaŋ mali liɣiri ti ma na. A yi dili din yi a nyeeni bee n kula n go ka a kula n go n chiriga kpe di zuɣu zaɣasila azafa lahisari puhibu ka kana a bɛ bi mɔɔ jiŋli ka n na ʒɛya agogo n bo n bala ka di yɛri yɛltɔɣa Ya san ka ka yiya. barika ninkuri joli n nya chu bani so bɛ lahi kpe mali diri yiŋ a mi a yidana maa a ya bom je ka an kɔra fɔɣila girigiri chaŋ chum chum anya Wai. Agogo, alahari dala agogo. Alahari dala agogo. Dini n na bala maa o. Agogo lan ka shɛli pahila ŋɔ maa. Dini n na bala. A chi na a chi. A kawana na a kawana. Gbuba. Oi! Wɛn chɛ ka n Wa pooi jiŋli. wa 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 wa. A wɛn chɛ ka n pooi jiŋli la. Kuli gbuba. Wa yaɣa n kpɛra yaɣa n yira. Ya ka n kpɛra ya ka n yira. Eh? Wa wa yɛtɔɣa bole n paai ma ŋɔ. Eh? Abba. Bɔ sama n-nyɛ ka m pii ŋɔ bee bɔ sama n-nyɛ ka m fa ŋɔ? M ba wula? M ba wula? M ma! Wai! Agogo ŋɔ! Agogo ŋɔ! Wai! Ii! N fa m ba ye! N fa ii ii! N fa ka yɛn niŋ wula? M ba wula? Wai! Ii! M bi yurimi! M ba wula? Sama n-nyɛ di agogo maa yɛla kpɛma. N ku tooi gbihi, n ku tooi di, n ku tooi nyu. Wai! Nyama, n ni daa chɛ o bini ti o, di shɔ. Ni wula? Ni kpuɣi binshɛɣu, n kpuɣi m ba ye. N kpuɣi ni mini bo, n kpuɣi saa shɛha. Wai! Ya ka yɛn kpe n tiligi mi tiligi bandi ŋɔ ni? Ɛɛn! Ka ba? To, wai! Ni tooi gbihi. Ka wula ka ti yɛn niŋ? To, ma mi ti kuhi ka lee kuhi ni ka yɛn niŋ shɛm maa kuhi. N-ŋɔya, wula ka a daa lee ku niŋ hali nti deei bɛ ni a bia maa sani? A bɔhi a wum, o gbubimi na yaa, n ni bol o ka o kana, o mali o nuu sɔɣir o nyaaŋa, bɔri yɛn chaŋ o sɔɣ o bini chaŋ ha, ka ya boli ya kuli be o nuu ni ka o mali sɔɣiri maa, mana ka n nya ka o teei wum amaa ni ku gbaai n darigimi di ka yi o chaŋ ya pali bia bia daagogo lɔrili bala. To ni daa kana shɛm bala, n faya ashee m ba ya ka n fa maa, n faya n fa ka yɛn kpɛla ya, n faya n fa ka yɛn niŋla wula. To, ka n yɛn niŋ wula maa n-ku yɛn nyɛli. To ka a faya a ni ŋɔ, a a fa o maa, pumpɔŋɔ ŋun be o maŋ ni, di ka ti mali timaŋ wolisiri la. A yi zaŋ li yi bupia din labina a woi. A yi zaŋ ti ti ŋɔ mɔɣu. Man ni nya ka ti yɛn niŋ shɛm yaa, kuli pahi n suɣilo din tun daliri din kuli nyɛla di chɛrimi ka kanna ka bi kuriti ŋun ŋuna. Kuli chaɣ ti zaŋ sɔŋ ka di do duu. O yi ti kuli kana ka a kpuɣi bini zaŋ ti o. Di do duu maa ni, duu maa ni ka di lee gaani ma gom ka di ka n kɔŋ gbubi ka zaŋ yi ŋɔ na. Wai! Daa nyɛ o labisi maa n-yihimi a ni kpuɣi ma shɛli ŋɔ maa na. Nyin kuli bi mi a yɛn labi a dooshee ti dɔni ka chɛ ti a ba agogo. N yaa ba agogo, agogo bo n-ti bɔŋɔ? Wai! Ni ti di di, ti di nyu, ti di gbihi, to di pa taali, amaa a ni yɛn ti nya ka di gba nyɛ ni di pa taali, to taali maa ni yɛn shu hal ti chɛ di bahi Zu ti nyaaŋa, dama doo bi kuhiri lala. A ni kuhiri shɛm ŋɔ maa, a to ka nyin ni kuhiri ŋɔ maa, wula ka man yɛn niŋ? Di bela n nuu ni, m pun kuhirila lala. Mani ka n yɛla maa, din bi kuriti ŋɔ ŋuna ti paɣiya. A ni daa yiɣi dahin shɛli lala ka di bi lan kuna, yaɣi ti di yɛn kpe. Ka zuŋɔ kpe nti sɔŋ, o ku doya. Wumya, agogo, agogo ye sama n-nyɛ da agogo, sama n-nyɛ da agogo, agogo, agogo kai, sama n-nyɛ da agogo, baya wai, sama n-nyɛ da agogo, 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 sama n-nyɛ da agogo kai. Gafara kan ga gafara zuŋɔ n pom ka bi labisi agogo ŋɔ lan doli ma kpɛm yili ŋɔ na n pom biabila pom biabila agogo ŋɔ ku lan doli ma kpɛm yili ŋɔ ni wula a yɛtɔɣa yoli mu ŋɔ maa agogo ŋɔ la ka di pɔni n ti dɔni n di gbihi ni wula eh Ka laa kahinga ka a yɛn pahi ni a zaŋ yi maa bee? Eh? Ah! Biɛɣu kam agogo ŋɔ ku lan doli a yili ŋɔ, biɛɣu kam agogo ku lan doli a kuna. Yɔ ya ye ya ye maa ni ka chɛ a dindɔla ka bɛ zaŋ boli dindɔŋ. A wuhi bɛ ŋɔ dindɔla di ka bɛ zaŋ boli dindɔŋ. N ni moya pam ni yɛ yɛtɔɣa ka a kpɛri di ni. A tɔha nyɛla zuŋɔ zaa zuŋɔ m pom biabila. Eh? Ka agogo ŋɔ lan doli ma kpɛra yɔ. Yɛlimaŋli a biabila o mali suɣulo. A biabila mali suɣulo. A biabila yi di ka suɣulo o naan gbaaga. Dama a kuli po ka zaŋ a ka yi a mini agogo ŋɔ ti lan doli tab kpɛra. Zuŋɔ ka di kuli lahi labina ka yɛra tɔ kpahim ma di lan labina nyini bɔhim ni wula. To naan ni ti saha. Ami. Chia. Bɛ sin tiŋ ti gbuna ka bɛ lema buɣa ni wula. Ah! Wula wula. Eh, dɔla ma tuun dɔla so. Eh, wula ni mɔhiri ma. Oi. N bia zaŋ li zaŋ agogo ti ma na ti nyɛ. O agogo? Eh. Yuli ka ya silimiin tiŋa. Wow! Ni kuli nyaɣi maa maa yee mooni ma. Dagogo Na yuli. eh, bini ŋɔ m-bala Rolex m-bala. To. To. Ka o tima na ni nu kuma agogo maa ka o ku zaŋ tima na o bi zaŋ binshɛɣu pahi. To kundam mini di pun nyɛma maa ti mɔri na din be noli ni chaɣ din be buɣim ni pia. Haba. To yɛ ni zaŋ din be n gbaɣiri ya di zaŋ ya mɔri di ka yuun o soli. Dala di yɛn deei di yɛn pasikuleeti. Inshallah. Wa. Saha mi ka a niŋ maa. Dala? Yɛ saha ka a niŋ maa domi a yɛn kɔhi n ŋɔ bini ka di pa tinim kurusi ŋɔ ka a kɔhi a labiri maa. Pali zuɣu ka bɔra zali. Oi! Agogo maa yaa? Ka agogo bili m-bala. Ai. Dole na tini bin ni. To ka mun pɔŋɔ ya. Amaa la ka a di bɔri. Ai, di kuli nyɛ nyɛ maa mi. Eh, haba. Eh, di zo di kuli baŋ yɛn di. Mbɔ shɛm ti. Mɔni kama kuli bɔri. Ai. O maa an yɛli ni mɔni ŋɔ ya. Eh. Maa na ni tooi ku bɔ shiira ayi taa. Ka di zani mɔni. Din niŋ ŋuna bo? Wai, din niŋ. Din niŋ ka guuka. Wai. Kai. Eh, a nya ya. Sokam zaa ni o daliri. Insha Allah. Ka che n di chanila n zo so sani ka n chana ka n suhu ku yɛn niŋ ŋmaligi n kpe. Ma nya. N ti di bindirigu. Baba gba gatila jaha ka nya chana. Kai. Ni bɔra. Naawuni zuɣu uli maa o Naawuni a waisiya pa n tiɛha gba na yi nachim la ara Wai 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 wai. Di ya fa kala ba sa ya. Ai, no problem. Eh, di nyɛ shɛli kam ni taali ni taala. Eh, di so check ma. Thank you, thank you. Don't worry. Later, wo. Ja an bana na da samanya na to dara agogo. Eh, din nan karta yin nuna kya nuna na. An bana na sara kini ma dubu valna. Samanya da agogo, agogo, agogo. Samanya da agogo. Samanya da agogo, agogo, agogo. Eh, samanya da agogo. Wa dukula la na kulma wa. Samanya da agogo, agogo, agogo. Samanya da agogo. Wa baye. Ya, samanya da agogo, agogo, agogo. Samanya da agogo. Yi gobe ŋɔ na yi na saka. Ai ma so chale. Agogo, agogo. Samanya da agogo. Hey. Samanya da agogo, agogo, agogo. Yeah, samanya da agogo. Eh? Cha, sama, samanya da agogo, agogo, agogo. Ala na Yeah, kwa samanya waka da tina agogo. zan do kuna Hey. choka. Ma so Samanya da chale. agogo, agogo, agogo. Samanya da agogo. Eh? Aba, aba, Samanya da aba, agogo, aba. agogo. Ba ni to alo e. Samanya da agogo. Zaman ya da agogo, agogo, agogo. Zaman ya da agogo. Digi tun ma kenan. Na ta su su. Samanya da agogo, Ba sa agogo, agogo. Samanya da agogo. Ya. Samanya da agogo. Samanya da agogo, agogo, agogo ye, samanya da agogo. Duk ba yo, kuma kema. Samanya da agogo, agogo, agogo. Samanya da agogo. Duk shan shan shi kace. Samanya da agogo. Hello, sweetie. Eh, dim suɣulo. Pa mana Alhaji Alari yiŋ guli nyaaŋa. Bɛ ni ku zali tankila, kom tankila shɛli polo la, m be nimaani. Eh, oi, m malila lahabali. Oi, burinya lahabali ka m mala. Niŋ yomyom, niŋ yomyom. Eh, oi, eh, jɛra. Ŋɔ din gari happy birthday to you. Chuɣu ku kana ka n deei. N lihi watch ŋɔ viɛnyɛla di ti deei di ti lu agogo ŋɔ ŋuna di pa chimsi chuɣu ni n bee n gali ŋɔ din ku tu ka a boli polinga ka o gulli nabi Ani ala. Ka a nyɛ bo. Ka a wum kaɣibu kaɣibu. Kaɣibu kaɣibu. Hmm. Nyama. Adam. Jɛra. N danta ti zuɣusuŋ lahabali maa n piligi maa. Man ku ʒila daani kanna ka o liman so ti kuli zaŋ li n kuli kari doli ma ni o bia n dali toona silimiin tiŋa. To ni ka mɔni bahibu niŋ o kpɛŋ pam ni ka o di bɔri ni n gbaai bo binshɛɣu ti o ka deei. Ka n ŋmuɣiri n gbaai ŋmuɣiri n gbaai n ti nyɛla kpalimbili tuhili n zaŋ ti o ka o dii wari waa ka yɛn niŋ dee ni naan saɣi ni ni take away ni n zaŋ chaŋ. Pɔi! Watch maa viɛli pam. Chɛra a nya agogo ŋɔ din ka Kwame Nkrumah daa gaŋ kana polinsi paaki ka bɛ ti zuli la. Watch ŋɔ n-daa bala. Amaa ka lala watch maa m-bɔŋɔ o, di zaɣ jɛya paa m-bɔŋɔ maa. N na bi zuɣu man bee n-ti chaŋ n zaŋ niŋ lɔba ni di so ka a ti daɣi li. Oi, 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 Kɔi, a vihi di zuɣu viɛnyɛla? Man kuli vihila di zuɣu ka na yiɣi bini n-nyɛ li. Di kuli nyɛla free and fair, free and fair n-kuli nyɛ li. Ya ŋɔ bini bi lan dari lala hoo. Laa? Tɔ. Wula di ti nyɛ Tɔ, man yɛl a mi, saakawa ʒaamani m-bɔŋɔ. Ai, ŋɔ ŋuna ka sakawa, di yi di nyɛ sakawa a naan nya ka di nyo tulaale, di mi bi binshɛɣu bi niŋ li, di ku mahimi bom. Oi, wachi ŋɔ ŋuna chɛla, ti zuɣusuŋ maa m-piini ma, m pun bi yɛla ya Naawuni ni wuhi ti daliri soli. Ya polo ka n di yɛn nya agogo ŋɔ ga? Ii, ii, waa fiɛ, fiɛ. Ii, wai di yɛn nyɛ bɔni. Di zuɣu wachi ŋɔ maa, Man ku yɛn galimi man bee n chɛ ka di ti di saha. Oi, bin suŋ ŋuna maa, m bi diɛmdi bin suŋ. Amaa ka zuŋɔ. Pumpɔŋɔ. Di na ga walla. Laa? Ɛɛn, a chɛrimi chuɣu dali ka a ga bee wula? Ai, chuɣu na waɣa pam. Oi, ka yuma ŋɔ ka a yɛri ma, chɛ a ni ku gali nyɛvili, nyɛvili bi ʒiri ka dimsira, yi ni kpi fa. Yi ni ku kpi ka so ti zaŋla gari ku biɛri hali. Chɛ a ni gali, ku chɛ ka n gali. Oi. Ka chɛli ka ti paai yiŋ ka a ti gari. Di n loba ŋɔ a kuli ka a zaŋ li niŋ a baaji ni. Tomi. Oi, hee, jɛrawi. Man yi nya bin palli n ni sɔhirimi. Man ŋmanila kpiŋkpana. N nabi. Man yi nya bi niŋ maa Nokia n kpe vibration. N ku go n sɔhirimi ka a mi bi niŋ ma maa bee? Hee, jɛra. Wai! Yɔŋɔ nima famiya ma. Wai! Ah, ka ka shabani. Yaɣali yaɣali. Kabuli ba. Agogo yɛrigi m-bala chanda da agogo ŋɔ ka n ku yuli tam chanda da agogo ŋɔ agogo yɛrigi m-bala chanda da agogo ŋɔ ka n ku yuli tam chanda da agogo ŋɔ. Aisha! Aisha! Ka zagbɛli ka bɛ lee zaŋ ma bee lama kara? Naanzuɣu man bi baŋ niri ti nyɛ watch maa. Oi oi oi. Ka wula. Masa i ko fama ba zobe na fama ma yimiya na. Woi. Masa zobe na o zaŋ darigi yina ti sɔŋ ma ka n shee. Eh? Kai. Na o ŋɔ watch ŋɔ bala kula. Ka ko na. Masa i ku chɛ ka bɛ zaŋ atakuleta ti zali ka shee. Jɛndaadaagogo ŋɔ, agogo yɛligi m-bala jɛndaadaagogo ŋɔ, ka n ku yuli tam jɛndaadaagogo ŋɔ, agogo yɛligi m-bala jɛndaadaagogo ŋɔ, ka n ku yuli tam jɛn. Maza. Eh. N bɔrila watch ŋɔ maa. Eh, agogo. Agogo maa na kpe ka bɔra. Eh. O kpe ka bɔra. Oi, apa? Ka boleh ba? Oi. Agogo na kpe ka bɔra. Wala an mila agogo ma? Eh, tabi. An mi. Ai, Yende ma. Ai, ama ama. Ai agogo ma jel mang ma min mi ngui. Ama ni ma ni. Ma min mi ngui agogo ni jel jel mang le. Masa, ni yɛra maa so n zaŋli n tima ka di kɔŋ yiŋ kpɛbu. Tin ʒiya ŋɔ man man kpalim lihiri n bɔri di lana n zaŋ ti o di zuɣu ka n bɔhi maa a mi di lana amaa ni ti bɔhi ka a ti ku nyɛ ni maa a ni lari ma shɛm maa a pun mi ni maa. Una, mana jɛbra mi. Mana bi jɛbra ka ŋuna ka nyɛ ka lara. A nyɛ lari na kpɛri ŋɔ maa agogo ŋɔ maa Naawuni ni yihi ŋun kuli maa polo daa. A kpaani mi o. Naawuni ni yihi o polo nyaŋ daa n kpɛri la na. O na nyam tooni. Ɛrɔ di nyam kunkɔŋ. O alizani maa ma mila a yɛn na a mila ŋɔ suli ka a ti yɛn a bi mili. Agogo dabi. Na na bo ŋɔ suli. Na Naawuni N nyɛla ŋun yɛn di niri saha. Na. A ku yɛri ka bi zaŋla soobuli bi n kpɛhi a ni lihiri ka a yɛn kpimi ka bi postpone a kpibu maa. Labo. A yɛn bɔhi. Eh, a ni mara postpone ne. Amma n ku yɛn invest na di niŋ daba ayi ka a puhi di alaafee. Din niŋ daba ayi wala, wula ka di ku niŋ daba ayi? Wula ka di ku niŋ daba ayi? Fitina shɛli din kuli mali ti ti yili ŋɔ ka sokam kuli mali m ba yaa m ma yaa m ba yaa m ma yaa m ba yaa m ma yaa nyini n-nyɛ ti diɛmda. Nyini n-di yɛn nyɛ ti napɔŋ kpɛma la. Nyini ni kuli zaŋ a paɣa kuli nyini napɔŋ bila nyini kpɛma. N tooi bɔri paɣibu kpuɣiya, bɔ o lan bɔri kpɛma. M ma naan deei suhigu, wula mɔni maa yɛla niŋ tom? Ka mɔni yɛla niŋ tom, ka mɔni yɛla niŋ tom. Biɛɣu ni kuli nyɛ ka di kuli nyɛ m ba yaa m ma yaa m ba yaa m ma yaa maa, nyini bi wumda? M ba bia. N dɛri ya polo. Ŋun ni go gba ŋun sɔŋ o paai bakɔi dibanahi nini polo, ŋun na bi ku ma. Ka m ma to bom muɣisi wula binshɛɣu so m-beni. Nyin kuli bi wum yaŋnim ni kuli mali li m ba yaa m ma yaa yaŋnim tam kam ti yili ŋɔ bɛ ni kpɛna duɣu ti ni ka yi.